Merhaba, burada olduğunuza göre şifalı otlar hakkında bilgi edinmek istiyor olabilirsiniz. Asırlardır halk arasında birçok sofrada kullanılan otlar, geleneksel ve modern tıpta çeşitli hastalıklara şifa olması için de kullanılıyor. Doğanın iyileştirici gücünü keşfetmek için 15 şifalı ottan bahsettiğimiz içeriğimizi okuyabilirsiniz. Yazımızı okuduktan sonra daha fazla ipucuna ihtiyacınız varsa, kekik nedir? Faydaları nelerdir? Başlıklı yazımıza göz atabilirsiniz.